Nah ini amalan yang paling baik di akhir zaman. Pertama, melakukan sedekah. Dua, wal istighfar ana al-laili wa atrafan nahar. Membaca istighfar baik di waktu tengah malam maupun di waktu siang. Istighfar paling bagus di waktu sahur, itu paling baik. Sehingga kalau ada orang beristighfar di waktu sahur, itu akan menolak bala. Tuhan kada jadi nurunakan bala gara-gara ada orang nambah istighfar di tengah malam. Tapi wah ini jarang lah ada orang beristighfar tengah malam. Ya Allah Ta'ala tuh supan nurunakan bala selama di kampung tuh ada orang beristighfar. Wa makana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah tidak akan mengazab mereka kalau mereka masih beristighfar kepada Allah. Tuhan kada pacang menurunkan bala asal orang tuh beristighfar, minta ampun lawan Tuhan. Tuhan supan nurunakan bala lawan orang yang masih beristighfar. Bisa juga di kampung itu kada jadi bala turun lantaran banyak orang beristighfar, lawan lantaran ada kakanak bayi yang masih menyusu. Tuhan supan nurunakan bala. Bayi-bayi yang masih menyusu tuh nah lalu hendak nurunakan bala deh, jadi ditunda Tuhan sampai kena nang si bayi itu ampeh menyusu. Wah ini nyaman pian Tuhan nurunakan bala. Bayi gak ada tapi nyusul lagi udut dia udut. Wah ini lawan nama nyusul ini luput bahari kakanak aja nama nyusul. Wah ini batuhaan ini nangaleh ya jaka batuhaan tuh nah halal kan apa-apa bagus saja. Laki artinya mengunyot ampun bini dah apa nang ini nang dikunyot nih kada halal, nang dikunyot nih kada halal. Mengunyot binian manakah? Mengunyot bini batangah malaman dudukan di luar rumah beku kunyutan kayak apa bala kada turun. Nah ayo kasihan orang kasihan sian tuan guru di kampung, kasihan orang nang baca burdah menyandangakan bala inya nyaman saban malam mengundang bala han. Kasihan orang wah ini nek beristighfar jangan kada. Berapa istighfar itu paling kada sehari? Minimal 70 kali, minimal 70 kali. Hendak pian kada takajud beristighfar itu dikredit tiap waktu sholat. Kayak apa anunya istighfarnya 14 kali tiap tuntung sembahyang. 14 kali sembahyang 5 kali sehari berarti 70 ya ada. Minta ampun non Allah Ta'ala. Jadi dosa tuh kada mau menumpuk di awak kayak itu nah. Dosa kada mau menumpuk karena ada istighfar. Yang ketiga, wa kasratis sholati ala nabiyil mukhtar. Memperbanyak membaca sholawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini amalan nang nyaman digawe di akhir zaman. Banyak ibadah sholawat. Orang banyak bersolawat hidupnya berberkat. Ujar Hudzaifah ibnul Yaman, as-salatu ala nabi tudrikur rajula wa waladahu wa walada waladihi. Salawat kepada Nabi Muhammad itu berkahnya dirasa oleh nang membaca, berkahnya dirasa oleh anak si pembaca dan cucu si pembaca. Kita nang membaca kita dapat berkat, anak dapat berkat, cucu dapat berkat. Itu orang bersalawat, itu keberkahan salawat. Belum lagi kita bersalawat satu dibalas Tuhan 10. Satu kita membaca salawat kepada Nabi Muhammad, 10 rahmat diberi Tuhan lawan kita. Coba untungnya di salawat itu ambadataan ada orang hendak nyaman mau hanya dipandang kuncinya salawat. Orang hendak nyaman apa rezekinya kuncinya salawat. Orang hendak berwibawa salawat. Orang hendak napa-napa aja kuncinya salawat. Tak tambah apa aja ada di salawat. Semuaan salawat Nabi itu berfungsi. Nah yuk kita ya makanya kita jangan koler bersalawat. Terus banyaki bersalawat, apalagi kawas 1000 sehari untung badar. Orang nambah salawat 1000 sehari itu kada pacang mati kecuali melihat tempatnya di dalam sorga. Kita nih rahat sakarat nah ditampayakan pelem kamar kita dah. Nah kamar ikam nah di surga. Oh inggih ya Allah. Lalu hendak mati itu tapaluhan dahinya nih nah. Dahinya nih tapaluhan. Orang hendak mati tah kayak ulun jo nih tapaluh nah. Panas parak tarpal berdiri tahulah. Nah tapaloh. Ada yang nyamanan nih buah tarpal nih tahulah.
tohokai bahari di buah tarpal juga diam betunggu kubur bahari apa masak awak di buah tarpal kadanya nyamanan maka kipas tak bawah pulang nyar aja paham. Alhamdulillah alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi adnan wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad habibir rahman wa fatihil jinan wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para asatid, para alim, tutuha-tutuha masyarakat yang ulun banggakan, pian-pian sabarataan, hadirin hadirat jamaah perayaan Maulidir Rasul yang mudah-mudahan semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah. Perkumpulan hari ini jadi penyebab Allah mengampuni dosa-dosa kita. Perkumpulan hari ini menjadi penyebab Allah mengabulkan hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah kita berkumpul ada di tempat ini. Alhamdulillah Rasulullah yang menjadi penuntun kita, Rasulullah yang menjadi juru selamat kita, Rasulullah yang berjuang untuk menyampaikan sesuatu agar kita sebagai umatnya bisa bahagia dunia sampai akhirat. Walhamdulillah ajaran Nabi itu sampai lawan kita barataan. Ketika beliau lahir, kelahiran beliau sudah membasmi berbagai macam kekufuran dan kesyirikan. Terbukti saat beliau lahir itu api di negeri Persia padam. Habis itu patung-patung rabahan. Mulai lahirnya sudah membasmi berbagai macam kemusyrikan. Sampai kainannya beliau diangkat menjadi Rasul, beliau diangkat menjadi Nabi penutup akhir zaman. Maka kemudian dakwah beliau itu disampaikan. Dakwah beliau itu dibawa, disampaikan oleh Sidin hanya dalam waktu 23 tahun. Dan kemudian dakwah itu bisa menyebar sampai kemana-mana, sampai kemana-mana, pelosok dunia manapun mengenal akan dakwahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya dalam waktu 23 tahun. Dalam waktu 23 storeng. Dalam waktu 23 tahun dakwah itu menyebar kemana-mana sampai ke wadah kita sini. Alhamdulillah bahari kita zaman datun ini bahari Hindu banyak di wadah kita, apalagi kayak kami di Kaluas itu lah ada masjid Banua Lawas ngaratnya. Masjid Banua Lawas tuh bahari orang nyambat Banua Usang tuh ya lawas, baras usang ya, baras lawas. Di situ tuh bahari kepercayaannya animisme dan dinamisme. Jadi bubuhan orang-orang yang tidak menyembah Allah ada di situ. Termasuk situs Candi Agung yang ada di Amuntai. Itu saksi waktu dulu-dulu Islam itu belum sampai lagi. Nah, kainanya lalu Islam ini ke negeri Banjar sampai melewati Khatib Dayan yang datang dari kerajaan Demak karena ingin membantu kerajaan Banjar berperang melawan musuhnya. Banjar ini kan minta bantuan loh lawan Demak, kisahnya baharitah.
lalu dihakuni oleh kerajaan Demak. Demak itu bahari sudah Islam karena zaman Wali Songo. Nah kita ini nih tedudi. Alhamdulillah zaman Pangeran Samudra beliau memenuhi perjanjian. Apabila Banjar Manang, Banjar Islam, yaitu perjanjiannya. Ya alhamdulillah toh barakat Pangeran Samudra Islam. Bahari Sidin Hindu juga asalnya kan, Hindu juga bahari. Di Kuwait alhamdulillah lah, di Kuwait anunya nih apa makomnya beliau. Melewati Sultan Suryansyah, kemudian Islam ini berkembang terus berkembang. Alhamdulillah Banjar dan sekitarnya memeluk Islam, banyak yang memeluk Islam sampai ke daerah Pahuluan, wadah kami di Kaluas itu akhirnya Islam juga, termasuk masjid tadi ujar habar masjid itu dulu balai adat pertemuan kepala suku, ternyata setelah mereka berislam kemudian dirubah menjadi masjid. Alhamdulillah toh, artinya dakwah Nabi Muhammad ini sampai lawan kita sabarataan. Alhamdulillah. Oleh karenanya ma'asyiral muslimin, kalau kita sudah mendapatkan ajaran Nabi Muhammad, kita sudah beragama Islam, kita sudah mendapatkan tuntunan dari Nabi Muhammad, pertahankan ini sampai mati. Pertahankan ini sampai mati. Jangan Islam kita itu dirusak dengan keadaan kita. Ya banyak orang-orang yang merusak Islam ini dirinya sendiri merusak lawan dirinya seorang. Banyak orang-orang Islam yang merusak dirinya sendiri sehingga membuat inya tak keluar pada agama Islam. Naudzubillahi min dzalik. Seperti misalnya kadada hormat lagi lawan Quran. Quran wani betimbai pian. Bisa lah pian melihat orang nimbai Quran. Kada bisa leh. Di Yasinan banyak tak? Napa? Yasin ditimbai. Guru-guru aja bacakan tahlil jagasan umako. Ngarannya Allah Katinting bin Utuh Darbut. Nah guru Yasinnya guru betimbai. Suah lebihan melihat. Ulun pernah kayak itu lagi ulun masih di kampung-kampungan bahari. Yasin betimbai itu pian. Ada sekali dua tetamu itu orang nang begawi nang kayak itu orang keluar daripada Islam karena inya gawiannya meremehkan dengan syiar Islam. Hati-hati itu. Makanya pertahankan Islam kita nih, nah pertahankan Islam kita. Di akhir zaman seperti ini tentunya godaan kita makin berat. Untuk menghadapi arus perkembangan zaman tentunya ini makin berat, makin hari makin lapah kita mempertahankan keimanan yang ada pada diri kita, kita mempertahankan ajaran Nabi Muhammad yang ada pada diri kita, itu makin susah karena seiring berkembangnya zaman makin banyak nang ma'aur kita, makin banyak pian. Mungkin dahulu di kampung-kampung setiap malam di kampung-kampung nang tadengar orang mengaji, orang baca Yasin, orang baca Waqiah, orang baca Tabarak, orang belajar Iqra tuh bahari zaman-zaman listrik hahanyaran masuk atau zaman listrik belum masuk. Rumah-rumah tuh ramai orang mengajian. Dapatnya listrik masuk masih ramai satu mata. Dapatnya TV mulai dah. Bahari TV itu hitam putih aja tugin sudah banyak nanyanyok waktu hitam putih tak film si Unyil nang ditunggui si Unyil Pak Ogah bahari padahal hitam putih aja TV-nya berubah TV itu tambah harat bakalir pulang nih TV-nya nih TV bakalir ya orang tua bahari bakalir ngerti lah bakalir kalir tuh berwarna jangan salah dengar telinga lanjiwina guru nih jar stalinga seorang bengang jurang bakalir jurang TV bakalir TV berwarna rame itu bahari nonton Benteng Takishi Kerasakti Mak Lampir Misteri Gunung Merapi nih rame bener gitu bahari ada kisah makin lalai
Nah asalnya mangajian koleran mangajian gara-gara tipe tak. Dapatnya makin canggih lagi digital sebuting seorang kawan nukar di rumah, makin kada rame lagi kampung. Hebat orangnya di hadapan TV aja nang rajin-rajin tarawihan rame, kakanakan tuh bermainannya dilanggar aja, kada ada lagi nang kayak itu bermainannya di rumah di hadapan TV. Iya umahnya abahnya sama aja lingkor hadapan TV. Kayak apa anak hendak tolak ke masjid nak kalanggar, umah abahnya parinduannya juga malah jari koler bergerak. Nak jakau je taraweh situ ada parlo nya anak abah je kada. Makanya itu tuh nah ibda binafsik tuh penting, memulai dari diri sendiri itu penting benar. Muntong bapandir tapi gawian kada sesuai kada dipakai orang, tapi biar muntong badiam tapi gawian sesuai pakai orang. Makanya jadi Imam Ghazali apa lisanul hal antaku min lisanil maqal, perbuatan itu lebih berkesan daripada perkataan. Mun kita atau berbuat biar kada bapandir inya meniru wae tulak kita kalanggar inya sopan sorangan kalanggar inya jadinya. Tambah imbah itu pulang HP makin rame, mulai bahari HP Nokia nang besintar toh Nokia 11 11 10 11 12 iya kah 11 12 leh ada juga nang Nokia nang berapa tak mulai nang kada bawarna nang sawarna aja tah, ada nang kuning warnanya ada nang biru. Pamulaan bandar bahari HP na ulun tahu simin, zaman HP simin itu bahari bila beisi HP simin paling harat sudah paling harat dah tililit berbunyi bila ada orang nelpon tililit wah asa kenal je baju mah angkat hadapan orang, karena zaman itu orang kada ada nambah HP-nya. Kita kawan nukar HP simen tuh, oh kada kisah himongnya luar biasa. Dapatnya HP itu terus baharat datang HP Nokia nang pinaba warna, kawa menyimpan lagu sebuting dua. Dapatnya Nokia nambah kamera, kawa menyimpan video, kawa membuka macam-macam. Tambah harat tambah mau, tambahnya wayah ini makin hari makin harat HP, makin hari makin harat. Bahari begambar tuh buruk hasilnya, wah ini bunga-bunga sepian hasilnya. HP orang harat nang tuh hagin banom wah ini digambar napang kanyala lakiannya jangan hendak nang baka kanalan lewat angin bahaya. Di HP pina musti anom bener orangnya sakali tatamu nine THT oh ini nih tambah rusak zaman ketika HP ini makin nyaman dibawa kemana-mana. Wayah ini nih orang kada tapi lagi melihat TV kada tapi payu lagi wah ini kada tapi sawat orang tak tunggui TV. HP itu bang mulai bayi sampai kai bah HP aja orangnya aja nang kada bah HP orangnya aja nang kada ada bah HP. Makanya ulun salut benar mau ada orang tuh hidup kada bah HP, salut benar, salut. Mun kawa kada bah HP, salut bener. Ulun jangan ada kawa, pokoknya salut tuh bang. Mun ada nah artinya kawa kada bah HP. Melewati di sini nih makin rusak kita melihat umat Nabi Muhammad, makin nyaman pian celah-celah nama rusak Islam itu masuk di dalam HP, makin nyaman. Tontonan nang kada baik nyaman dilihat di situ. Aplikasi nang mengarah ke maksiat banyak benar di situ. Tapi wayah ini kada lagi nang kaito. Amun tulak ke situ nyata ketahuan orang, wah ini dimudahkan benar oleh setan. Jalannya apa jalannya? Di HP itu banyak aplikasi nang kaito. Ceknya dibukanya nang kaito 100 meter di dekat Anda aja. 50 meter ada barangnya. Ayo pian ada gegempengan orang wahine. Makanya potensi iman Islam rusak itu orang wahini makin berpotensi rusak. Orang bahari kenapa banyak jadi wali, orang bahari kenapa banyak mangaramat mate, karena nang ma'aur Islam iman tuh kada tapi ada
ada kita wahini kada tapi ada lagi na jadi wali, kada tapi ada lagi ngalih mencari wali wayahine. Mun wawalian banyak wawalian tuh ya waloh wawalian bang banyak amun nang wali bujur ngalih benar mencari itu karena faktor kita ini dirusak oleh perkembangan zaman. Oleh karenanya di akhir zaman seperti ini mun kita hendak dekat dengan Allah, kita hendak dekat dengan Rasulullah, kira-kira kata ulama cuma ada 3 yang patut untuk dipertahankan di akhir zaman seperti ini. Pian lamun disuruh sembahyang sehari 1000 rakaat pasti kada kawa ya lah, kada kawa lah ulun jada kawa. Jangan 100 rakaat gin kada, jangan 100 rakaat nangapang 5 waktu aja banyak namparai hendak nang menyunat lah sing banyakan kada mungkin lagi orang wahine kaba banyakan maunya wayahine. Maka ulama kita memilihkan jalan 3 buting ninah jasidin, pingkuti salah satu atau pingkuti ketiga-tiganya supaya selamat di akhir zaman, supaya di akhir zaman kawaba amalan. Apa nan 3 tersebut? Semua yang 3 ini bersumber dari Al-Quran, dan yang 3 ini digawi oleh Nabi kita Muhammad. Disimpulkan oleh ulama-ulama, inilah bekal untuk kita di akhir zaman. Kata beliau, la anfa'a lil insan, tidaklah memberi manfaat untuk manusia fi hadzal zaman, di zaman ini, illa min salasi khisal, kecuali salah satu daripada 3. Bila pian kawa mengamalkan salah satu bagus, kawa ketiga-tiganya lebih bagus. Pertama, as-sadaqati sirri wal ijhar. Yang pertama di akhir zaman seperti ini, di zaman dimana orang banyak rusak, paling baik diamalkan sedekah. Baik sedekah itu secara sir, sembunyi-sembunyi, atau sedekah itu secara ijhar, terang-terangan. Setiap hari jangan kada bersedekah. Dengan sedekah ini kita akan diberkahi kehidupan kita, sehingga barakat sedekah kita akan dibimbing menuju ke jalan yang baik. Barakat sedekah. Boleh sedekah itu sembunyi-sembunyi, orang kada tahu, boleh. Lalu celengan buat orang kada melihat, masuk sembunyi-sembunyi juga. Atau misalnya ada kotak amal kita buati, atau di jalan kita timbai, orang kada melihat jomoha kita. Atau memang bersembunyi bujur, orang guringan tengah malam kita berbagi amplop, kita susupakan bawah lawang orang tiap malam misalnya, atau bahalat malam. Nah orang guringan jam 1 jam 2 malam kita bakuliling kampung, nah nyusupakan bawah lawang orang amplop. Nah esok subuh tuan rumah terbangun melihat ada amplop, nah besok diambil aja tulisannya. Tungarannya minta sedekah. Tungarannya pintaan. Ada untuk begaya beneran. Maksud ulun tadi dasar berbagi sidin 100.000 buat isidin amplop, nah susupakan tiap buah rumahan belawang kayak itu. Orang ada melihat bagus kayak itu. Karena jar Nabi sadaqatus sirri tutfi'u ghadabar rabbi. Sedekah secara sembunyi-sembunyi itu meredam murka Tuhan. Jadi Tuhan kada mau sarik lawan orang nang bersedekah sembunyi-sembunyi. Atau sedekahnya terang-terangan, boleh diumumkan di masjid, kada apa-apa. Atau menyahut lelang, nang orang-orang acaraan lelang rajin tuh saprah amal. Ada orang melelang, nah tuh terang-terangan loh, 500 aja, 1 juta aja. Itu rame tak terang-terangan. Oh siapa aja namanya hot tadi, oh bos Kalambue jar. Nah itu kada apa-apa terang-terangan, bagus saja. Jar Nabi napa, wasadaqatul alaniyati junnatun minan nar. Sedekah secara terang-terangan itu menjadi benteng daripada api neraka. Nah makanya tiap hari jangan kada bersedekah Bapak Ibu sekalian, apalagi subuh-subuh nih. Nah sedekah itu paling baik imbas sembahyang subuh. Kenapa paling baik imbas sembahyang subuh?
karena bala itu turun di awal siang itu ya subuh. Jadi bila kita bersedekah subuh itu menolak daripada bala. Nah itu barang bersedekah lawan apakah? Ada orang di warung ditraktir, atau imbas sembahyang subuh atau babagi nasi kuning dilanggar karena bila subuh Jumat 50.000 seikong babagi tuh insyaallah banyak subuh Jumat tuh orangnya. Subuh Sabtu parai pulang nya 50.000 seikong. Jadi ketahuan namanya hendak duit subuh Jumat tuh ketahuan namanya saban hari itu berarti orang bujur-bujur istiqomah. Nah babagi ini bersedekah. Oh kadada manusia lawan binatang bersedekah. Subuh-subuh mbari makan kucing, subuh-subuh mbari makan gula lawan napa ngarannya tah gesan samut ya. Kalau ya begaduhan samut di rumah. Ayam diberi makannya lagi subuh itu termasuk sedekah, karena sedekah itu jar guru kita lawan sabarataan bisa. Lawan manusia kita bisa bersedekah, lawan binatang kita bisa juga bersedekah. Bahkan ujar guru kita lawan jin boleh kita bersedekah, boleh bersedekah lawan jin. Kalau pian melihat lawan jin uncungkong duduk di atas nang pohon di muka rumah pian, napa habar ngene mau ngot sini lapar jajin unjuk ke nah anak ngene kata janya bari sedekah lah, sedekah juga lain menyembah lain menang sesajin tuh menyembah ngarannya ini kada bari iwara bari nya ada orang yang bisa melihat jin tuh ada orang yang diberi Tuhan indera keenam aja orang bisa melihat nang itu tah. Kalau ada kuyang di pohon pisang misalnya tawari apa ikam sini tuh aku hendak makan darahnya ini satrop ada itu dari satrop aja mahok bener kuyang. Ulun baca ramah di manakah itu di pedalaman Sorongga arah ke pantai Kota Baru tuh kuyang di atas panggung. Wah malam rahatan ceramah kuyang tarabang. Jadi jar kuyang hendak dengar guru Yanur jar selalu menyalalu aja kuyang. Jadi ceramah dapat maisap dadah orang kawa ngol nih jurang kuyang nih. Malam tadi gendrowo malam tadi kawan tuh kawan bang nambah acaraan lain ulun kawan. Jadi benyala matanya hebong orang kampung jambak beriaban nang bebulu awak dah gendrowo lah gendrowo anak kemanakan mak lampir si ngarannya gerandong gerandong ngarannya ninta paling takutannya lawan si siapa bisa cambuk tuh si ngarannya sembara nya paling takutan lawan sembara cambuk cemeti amar rasulin ninta tak paling takutan mak lampir gerandong nya takutan ninta. Malam tadi si gerandong kelihatan mungolnya jurang orang asik maulitan ini ada di atas pohon berdiam rupanya hendak dengar maulid juga sako si beriaban gitu itu jadi umpian toh bisa melihat jin misalnya tatamo jin toh kelaparan pian bari sedekah juga ngarannya sedekah jar guru sedekah juga ngarannya itu masuk sedekah jasidin lain nama nyambah lah mau menyambah haram nah menyambah tuh haram hukumnya. Jadi bersedekah kita nih hari-hari amun manusia nih pak ibu bilanya bersedekah pasti biasanya nang diberiakan nang sedikit udah mau manusia nih nyumbang nang banyak mun ada duit rabit nang dibuat dalam celengan karancakan manusia kayak itu. Coba ulun batakon pian jawab bujur-bujur nah jangan ada dusta di antara kita. Amun pian berduit 15.000 ada 10.000 ada 5.000 kira-kira nang pian masuk akan kacelengan nang mana? Nah sama aja berarti di mana-mana 5.000 kada mau 10 na masuk udah mau. Harusnya pulang manusia tuh bila makin banyak berduit makin banyak menyumbang. Ada nih kada makin banyak berduit makin pamalar. Pian berduit 17.000 10.000 5.000 2.000 nang mana nang masuk celengan. Aneh lah rahat 5 walas sanggup nyumbang 5.000 rahat 17 karena apa maka 2.000. Itulah survei di mana-mana manusia kayak itu rata-rata
Nah cuma maksud ulun setiap hari walaupun kada banyak, nang penting jangan parai, nang penting jangan parai ada kita melakukan sedekah setiap hari. Itu makanya bagus benar pian mun di rumah tuh tiap hari ada menjamu orang makan tuh bagus benar itu. Habib Ali nih nang mengarang Maulid Habsyi tiap hari di rumah Sidin makan orang kada kurang daripada 150 ikong nah makanan di rumah Sidin. Nah kita barang siapakah nang kita beri makan Nabi Ibrahim tuh kayak itu mencari kawan gesan makan, makanya gelar Sidin Abu Difan, abahnya tamu. Karena Sidin berjalan 2 pal mencari siapa nak makan kawannya aku tuh Nabi Ibrahim bahari kita wahini kada ada lagi nang kayak itu lawan kada kau dimulai lah ada memulai buhannya makanan ka isok tagih buhannya pulang ji makanan kah aja ada kau dimulai gitu ini nih saraba santok. Nah ini amalan yang paling baik di akhir zaman. Pertama melakukan sedekah. 2 wal istighfar ana al-laili wa atrafan nahar, membaca istighfar baik di waktu tengah malam maupun di waktu siang. Istighfar paling bagus di waktu sahur, itu paling baik. Sehingga kalau ada orang beristighfar di waktu sahur itu akan menolak bala. Tuhan kada jadi nurunakan bala gara-gara ada orang nambah istighfar di tengah malam. Tapi wah ini jarang lah ada orang beristighfar tengah malam. Ya Allah Ta'ala tuh supan nurunakan bala selama di kampung tuh ada orang beristighfar. Wa makan Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah tidak akan mengazab mereka kalau mereka masih beristighfar kepada Allah. Tuhan kada pacang menurunkan bala asal orang tuh beristighfar minta ampun lawan Tuhan. Tuhan supan nurunakan bala lawan orang yang masih beristighfar. Bisa juga di kampung itu kada jadi bala turun lantaran banyak orang beristighfar lawan lantaran ada kakanak bayi yang masih menyusu. Tuhan supan nurunakan bala bayi-bayi yang masih menyusu tuh nah lalu hendak nurunakan bala deh jadi ditunda Tuhan sampai kena nang si bayi itu ampeh menyusu. Wah ini nyaman pian Tuhan nurunakan bala bayi kada tapi nyusu lagi udut dia udut. Wah ini lawan nama nyusu ini luput bahari kakanak aja nama nyusu. Wah ini batuhaan ini nangaleh ya jaka batuhaan tuh nah halal kada apa-apa bagus saja. Laki artinya mengunyot ampun bini dah apa nang ini nang dikunyot nih kada halal, nang dikunyot nih kada halal. Mengunyot binian manakah? Mengunyot bini batangah malaman dudukan di luar rumah baku kunyutan kayak apa bala kada turun. Nah ayo kasihan orang kasihan sian tuan guru di kampung kasihan orang nang baca burdah menyandangakan bala inya nyaman saban malam mengundang bala han kasihan orang wahini nek beristighfar jangan kada. Berapa istighfar itu paling kada sehari? Minimal 70 kali, minimal 70 kali. Hendak pian kada takajud beristighfar itu dikredit tiap waktu sholat. Kayak apa anunya istighfarnya 14 kali tiap tuntung sembahyang. 14 kali sembahyang 5 kali sehari berarti 70 ya ada minta ampun non Allah Ta'ala. Jadi dosa tuh kada mau menumpuk di awak kayak itu nah dosa kada mau menumpuk karena ada istighfar. Yang ketiga wa kasratis sholati ala nabiyil mukhtar, memperbanyak membaca sholawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini amalan nang nyaman digawe di akhir zaman. Banyak ibadah sholawat, orang banyak bersolawat hidupnya berberkat. Ujar Hudzaifah ibnul Yaman as-salatu ala nabi tudrikur rajula wa waladahu wa walada waladihi. Salawat kepada Nabi Muhammad itu berkahnya dirasa oleh nang membaca, berkahnya dirasa oleh anak si pembaca dan cucu si pembaca. Kita nang membaca kita dapat berkat, anak dapat berkat, cucu dapat berkat. Itu orang bersalawat, itu keberkahan salawat. Belum lagi kita bersalawat 1 dibalas Tuhan 10. 1 kita membaca salawat kepada Nabi Muhammad 10 rahmat diberi Tuhan lawan kita. Coba untungnya di salawat itu ambarataan ada orang hendak nyaman hanya dipandang kuncinya salawat.
Orang hendak nyaman apa rezekinya, kuncinya sholawat. Orang hendak berwibawa, sholawat. Orang hendak napa-napa aja, kuncinya sholawat. Tambah apa aja ada di sholawat. Semuaan sholawat Nabi itu berfungsi. Nah yuk kita, ya makanya kita jangan koler bersolawat. Terus banyaki bersolawat, apalagi kawas 1000 sehari untuk badar. Orang nambah salawat 1000 sehari itu kada pacang mati kecuali melihat tempatnya di dalam sorga. Kita nih rahat sakarat, nah ditampayakan pelem kamar kita dah. Nah ano kamar ikam nah di surga. Oh inggih ya Allah. Lalu hendak mati itu tapaluhan dahinya nih nah. Dahinya nih tapaluhan. Orang hendak mati tah kayak ulun jo nih tapaluh nah. Panas parak tarpal berdiri tahulah. Nah tapaluh. Ada yang nyamanan nih buah tarpal nih tahulah. Tohok kayak bahari di buah tarpal jo berdiam. Betunggu kubur bahari. Apa masak awak di buah tarpal kadanya nyamanan, maka kipas tak ke bawah pulang. Nyar aja paham. Bayana sampai paloh ke bawah-bawah dana. Itu biar am syuting tuh di bawah papa agesan buhannya lu syuting nih mayo nyar aja paham. Nampih dah aku cara mah nyar paham. Aduh nasibnya lagi sampai ke betis depan loh nah carurukan diajak bukan nyepet darah rine. Ayo apa-apa biasa ini di dunia lah paloh kayak ini sudah apalagi kan di akhirat. Bayangkan pian di pada mahsyar kayak apa kena paloh. Oh kada kisah topang titik paloh tuh ngeri benar. Ada yang bahkan tinggalam melawan palohnya seorang jurang saking bapaluhannya kena kayak matahari nang sejengkal pada kepala. Kata gini ini matahari jauhun kita kayak ini panasnya di sana sejengkal kayak apalah mun kada dinaungi Tuhan dasar calaka kita di hari kiamat. Nah, makanya barakat salawat toh mudahan kita dapat naungan spesial di hari kiamat kayaknya. Banyakin baca salawat setiap hari misalnya 500 baca salawat. Tuh orang nambah salawat 500 kali sehari itu kada mau fakir, kada mau miskin. Jar Nabi man shalla alayya kulla yaumin 500 marratin lam yabtakir abada au kama qala. Siapa nang baca salawat lawan aku sehari 500 kali itu kada pacang fakir salawasan, kada pacang miskin. Orang mau krisis, orang mau kada berduit, tapi seorang kada bisa kada berduit. Orang lain kamarau karing, seorang talaga bebanyu aja. Kayak itu istilahnya tuh karena berkat salawat. Makanya jangan kulir bersalawat, ambil berjalan, ambil ke pahumaan, sambil ke kabun bersalawat, ambil bemasak. Nah maaduk anu sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi. Ini ambil maaduk anu bemai mual bana bisi laki udah tahu di beser ngene pengulir mana. Baguslah bemasak na kayak tak. Nah ada baik. Malah makanan menyumpah bungol beda aja makanan bersusumpah hadapan aku sambil bersolawat. Nah solawat dibaca lalu laki itu manoh di rumah barakat masakan salawat tadeh laki ini Pak Asian di rumah inggih jalake kada bisa mahwal lawan bini. Baguslah laki manoh bener di rumah nya ada binian minta akan banyak supaya laki ulun manoh di rumah guru aja bimbah bari guru banyak datang pulang dudi kama manuhan guru we jadi mau lagi begawi aja salah besalah aja guru ngene bari banyu manoh sakanya manoh bener orangnya di rumah jinak bener leh ngerti lah kok manoh leh manoh tuh jinak bahasa di kalua manoh aja manoh tuh ya jinak tak lalu jinak laki di rumah. Orang Sungai Punggu nih banyak kayak bakulawan orang kalua banyak aja nama kula-kulawan orang kalua. Bahari di Sungai Punggu ne siapa le nang bisa datang ke wadah kami tak bakal warga lawan angah ulun bahari siapa abahnya Nisa kah anonya tah siapa Nisa kan orang Sungai Punggu sini jar bisa aja Nisanya tuh datang ke kaluas itu cuma lain keluarga di jalur
jalur angah ulun tuh bibine, cuma lakinya angah ulun gitu nah. Jalurnya di situ tak jauh bang, lain jalur. Nah, cuma bakula sambetennya. Bisa bukannya nih datang aja bila mbah musim katam bawakan baras anyar ke situ. Ini ngataman lah sudah lah. Ada lah. Sudah belum kah? Mun mangataman adalah baras anyar arena. Kan mau bener nih pembentukan kadah bagaya bener bagaya aja panitia bagaya banyak kayak baras anyar bisi dah. Banyak aja tuh ada hanyar di Sangwe Sakarong imbah mangataman di Mangguruh situ nah. Banyak jawaban kalau situ sudah Sakarong dah bisi baras siam unus sudah malam tak nih siam anjir pulang lah. Oh lain kah? Siam anjir lawan siam lain lah. Oh kayak apa kayak ngohnya tuh lah. Marah saya kayak nata. Ayo banyaki bersolawat hidup nih, banyaki bersolawat. Sehari itu mun paling kurang 300. Kikira kada lapah juga loh kolah 300 tak. Sambil berjalan kujuk-kujuk memijik HP sejam tahan ha. Bersalawat sejam berapa ratus ulihan. Nah kita tuh ya kayak itu pang, nafsu nih menguasai kita, lalu amalan yang sedikit tuh dirasa berat, padahal mijik HP 2-3 jam udah apa-apa noh main membaca komentar orang di TikTok, di Instagram segala macam ada main ML saban malam kan apa-apa 2-3 jam tahan aja. Tapi disuruh mengatek tasbih baca salawat hanya 2-3 buting talapas tasbih tak teguring orangnya. Ayo pian godaannya barat benar. Nah maka orang yang banyak bersalawat hidupnya pasti bahagia, dunianya bahagia, akhiratnya bahagia, banyak bersalawat. Makanya jangan kada 3 buting amalan ini nah, amalan di akhir zaman nang dipingkuti jangan dilapas. Napa tadi pertama sedekah, nang kedua istighfar, nang ketiga salawat. Jangan dilapas nang 3 nek kawa ketiga-tiganya. Alhamdulillah mun kada kawa sebuting barang, pilih dari 3 toh. Hendak banyak bersedekah kah, hendak banyak beristighfar kah, hendak banyak bersalawat kah. Ini menjadi senjata kita untuk selamat di akhir zaman. Karena amalan nang lain uyuh kita menggawe. Baca Quran sehari sajus lapah, sembahyang sehari 20-50 rakaat kada tagawe lapah pian. Semayan tasbih hari-hari mungkinnya parai nang malam nispuh aja kada 4 orang semayan tasbih. Kuler tahajud saban malam kada tagawe, duha saban hari kada juga lapah. Nang 3 nih barang sedekah atau istighfar atau salawat. Bila kita kawa memingkuti nang 3 nih insyaallah selamat di akhir zaman. Insyaallah selamat. Barakat itu tuh iman kita kena jadi kuat. Di chestnya iman kita tambah kuat, makin dekat kita dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah jadi kesimpulannya melewati perayaan Maulidir Rasul hari ini, ikuti Nabi Muhammad, pingkuti ajaran Nabi Muhammad, dan dekatkan diri kepada Nabi Muhammad melewati amalan yang 3 tadi, sedekah, istighfar, salawat aja. Ingin situ gin nanti disampaikan, minta rela mun ada salah ada khilaf. Mudahan semuanya panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat, masuk surga takumpul wan Nabi Muhammad dan para sahabat. Amin ya rabbal alamin. Minta rela amun ada salah ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.